Kaitor kaham bini hamjakma tei khairokma baiplaya naidi tongmungno kaisa buphang bwsano kairikhi a buphangno jotno khlainai kri hinki a buphango tuilunai kri hinki a buphang thei thangnai a buphang no pun musuk sawi sebai bothari sinai eba ke pun musuk sai phano a buphang tori thangbo bo bothai thayangnai hallelujah obo hakino nini ani langmao Jisu kri hinke je buphang bwsano kayui a buphangno jotno khlainai kri a buphangno torinai kri te a buphangno tuilunai kri wngma hai te a buphangno pun musuk phai sawi sbai sima hai Jisu tomungno nini ani langmao kri hinki obo hainangui thangnai tini o sangsarao nahari nakinugu kabangma bororokno bemarni bisingti mesenjagui tongo hamyani bisingti mesenjagui tongo kangma theimungti wo kangma hamya common mungti wo ya prishawi tongmani nugui tongo hallelujah tangui tini wo jotno khlaini krini bagai malik krini bagai je jagao malik kri a jagao khokjakmung buthar jakmung satok jakmung blaikino tekto obahai position thangai klayo jefro logi malik kri logi chubanai kri hingo hallelujah abun bagino nang tomno nini langmao naithok hamchajak blaikino phankarak tik plai khin nang tonga nang musangki nini ani langmao Jisu malik ngphana nango jefro Jisu malik ngphayo aphru sini langba musangui naithogui blaikino khaksang sugui tongthok sugui tongui mano hallelujah tini o kwbangma borokno tongthogui maya khaksangai maya khasrangai maya yagorang tongphano nokhu kaham tongphano tangui malik krini bagi hallelujah abuni bagino ani khaponi takuktei bukuksong malik Jisu jefruni langmao ngphayo nang aphru tongthogui khaksangai tongui manai hakya a Jisu no malik khlainai bagi nang poza hilik te poza tinani pak muksasuk khlainani nangya nang jefro Jisu samung kaham khlaimano bukhabai puite khlayo te bukhukbai Jisu nang sani subrai hini gosyo aphru nang muthang jangmungo te kaitini nukhungni borok te malik Jisu ni langmao ngphainai te aphru nang musangnani chengnai naithoknani chengnai ni langmao amen